Warenge ntsini, wayangamidza. Tsena ndo msono pvanu eveleha. He? Msono pvanu eveleha ari wana na Uislamu. Uislamu ulo Komori pvanu ndo upviwo. Namna pvi Uislamu wanyu nyi Makomori, eh? Ndo upvi Uislamu ulo Komori pvani. Wamtsazi soko ajikali. Na ramlo Uislamu ulo pvani. Mtatuto tuwa pvani tafu. Amrege amwala. Uislamu wa rombi. He? Uislamu wa madhwalimu. He? Utudhulumiana tu. He? Uislamu wa fitna. Ha? Uislamu wa unafiki. He? Mana, wena lisheni manyasa. Sasa nevo mwekezi mweri kwa Azali, Azali, Azali. Azali wo mwanadamu ndo wasi. Wo mwezi kuda mwentsi vavo. Na ila shomba na mwentsi. Ha? Mwana na mberwe Suratul Kahfi mba. Atba sababa. Kula shi sababu, kula toko sababu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wananyangu madzatu ko zini zilemedza. Na kakari sizirongoa. He, vraiment zilemedza swafi. Na rilisherele wana basi Muislamu. Pvanu Uislamu watru wasi Makomori, Uislamu watru ndo upvi. Na rambiana rina Uislamu watru rena kwelu. Shintru shilo basha ntsiju, ntsoholi ya ntsiju, gashi la ntsiju. Wanadamu wasilidzo zulu za hali. Ha? Arina vavali wa Uislamu ntsiju pvanu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Uislamu wa shavi wo. Kesi mwilidze dini yatru. Na uteza sheri dini yatru. Ha? Leo usipara shintru sha pvani, kula siku shintru shisiheya. Na mizara kaisiheya. Na wasi mwana tasiri bule pesa rishinunua. Rienshi, mana nda ruzuku. Wende litajiri. Wende ruzuku wo. Kawasi tashilo ruona ndza. Yo mtasijitele na ujidhulumu de nafsi yahe. Mtasijidhulumu nafsi yahe. Mtasamba ile faida na parao. Na ile maondo. Ya mlindile ukiya maho. Nyoha. Na moro mdziro. Na zangina na zangina. Mkavana bara nswali kafiri. Aliswali kafiri, kafiri wa ndo upvi. Aliswali kutsa maesha usawa. Aliswali kakutsa dhulma. Ha? Aliswali kuwana wanadamu wake, waisha shu binadamu wa respecte na tsahana. Ha? Leo mrenge, warenge ntsini, wayangamidza. Tsena ndo msono pvanu eveleha. He? Msono pvanu eveleha ari wana na Uislamu. Uislamu ulo Komori pvanu ndo upviwo. Namna pvi Uislamu wanyu nyi Makomori, eh? Ndo upvi Uislamu ulo Komori pvani. Wamtsazi soko ajikali. Na ramlo Uislamu ulo pvani. Mtatuto tuwa pvani tafu. Amrege amwala. Uislamu wa rombi. He? Uislamu wa madhwalimu. He? Utudhulumiana tu. He? Uislamu wa fitna. Ha? Uislamu wa unafiki. He? Mana, wena lisheni manyasa. Sasa nevo mwekezi mweri kwa Azali, Azali, Azali. Azali wo mwanadamu ndo wasi. Wo mwezi kuda mwentsi vavo. Na ila shomba na mwentsi. Ha? Mwana na mberwe Suratul Kahfi mba. Atba sababa. Kula shi sababu, kula toko sababu. Welewa? Ule mtatu mwapiza Azali, mtatu mwapiza tabjo toko mrendre. Wamtsi Azalisti, bensi wami realist. Wami mwana Faruku, wami realist. Msimjua pangu pia. Kawasi pika msimjua pangu. Welewa, Azali lo mwezi mda mwezi pvala, ale risonga ndo pvande mana, amvela ja, ja rendze wa jota joto korende. Mana waswaswa zineti zintru, pvone sovula mfaume mwemwa. Baada mwa myangu ni irongo, mtatsumia dua pvani tafu amrege amwalahi. Na kula siku sampire. Kakara badili zo zibari wa maumo yatru. Matanu mwala twarambia. Haramu na kavatu kwebuza upvani. Welewa. Hazi yatru ndo udhulumiana, hazi yatru ndo hangamidzana, hazi yatru ndo fitina, hazi yatru basi Uislamu ulo pvani ndo upvi. Kamrongoa, Uislamu ulo Komori pvani raujua. Na mrambe Uislamu ulo pvani. Ndo upvi Uislamu wa ntrambo wa nyunu. Kesi welidze dini yatru tu. Ha? Matu kesi welidze dini yatru. Na uiposheo. Ha? Na uiposheo mawasi karina maana. Ha? Tafadhali mnambie rena. Ha? Kula mwebuza Azali. Kula mwebuza Azali wo mwanadamu ndo wasi. Na ule mwezi mda mwentsi pvale. Halo rivingana, ude mana mwezi kwa mtsa wa mwentsi wa jao pvale. Asirendza pvanta paka paka. Kakara ilo de balatu. Paka risibaki zo zori wa maumo yatru. Ripvendzana, ristahi dini yatru, rikubali dini yatru wa ukwelu, rilomba Mwezi Mngu ende tajiri. Kafasi tu tajiri tena Mwezi Mngu. Mana ida rivao mariziki yayo. Leo sha ujali shino tsushiparao. Bo usona mbane, undanu no shintru, he, joli zasho mnya uhali. He, mana vano usipara. Jolo kujo nyo hazo hulinda unsino. Wala, na vavo tusolta ufumre kya mwala. Wala kuza tasho uparao. Wala, na rege peta rwe Kur'ani. Vano wanyu msome Kur'ani ya mengo. Makomori ya wasi risome Kur'ani. Hayi mengo. Mana sende mbali na Kur'ani. Rende mbali na za Mola twarilagidzazo. Ha, uone mnyo watsapa retoko. Ha, umwangamidze, umtire ufitinao. Vavo Uislamu ndo upvi. Ari masonkwa, Uislamu na vavo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ula ujuka rusu ndo swali. He, watu swali taufu. Ndatu swali taufu amregea. Wala kaza shwa tuparao. Na lisheni vome tuko zisone saya. Gashi la ntsiju pvani. Kula siku ra, lenda lika 400, talija 500, talija ralmia wa kumi. Ha, wanyo kalishini wanyawe. Hey, wasi mafukara, wasi matajiri, wasi mwalatu wa utajiri, wasi wantru watiti. Musirendza pvani tana kula siku risienshi. Mana iste murli, wo iste mlo na dhwamana na wasi. Wanyu iste mlo na dhwamana yatru. Na muzihedze tazila we winguni, na kula siku asirilisa, na urinosa. Na wanyu mdjilindiliye asili yanyu meso, mtatso yono mbelo ho ivo. Mtaenda ho, mtatso wayi mwala kuntegeza. Wela, pvao ndo kuni ilo kodo yo, yo masi bazar lemewa. Nkavina Aliswalihi kafiri, kafiri, kafiri. Aliswalihi kukafiri wa idovi. Ha? Aliswalihi akosa maesha bora pvani. Aliswalihi akosa maesha usawa pvani. Aliswalihi akavinge Komori kwelu. Wanu wanafiki, wababanyo, na wandru wasalia pia wakavize ntsini. Wevinge unafiki tseni para pvani. Wale wadisi, wale wandru, wasa wababa tukatoko itapiliya, wakorokolo marudo mahandui we ntsini. Wakorokolo marudo mahandui. Basi na tsesi sivenuha. Amba mahandui no wao wanu wakanayo. Wendele havi leo. Komori yade havi. Yade havi Komori leo. Namna mberena, yade havi Komori. Ha? Basi na muzihedze zindru ta. Wala kamsa sho mtsopara okasina maasi malvof. Nasi kula siku ritsola. Kula siku ritsola. Gasi almeteni. Mwezi kwa tsoro kulezo rilinunue. Pvane nde tajiribe. Ha, wenshi no rifaitisha. Ha, wenshi no rilatananza. Wenyi nde denyi. Ha, ha, na mudjiprépare nde umoro jahannamu wanyu vavo. Tsena mudjiprépare nde umoro jahannamu wanyu. Mana nde umoro jahannamu nde mudjiprépare yawo. Nasi kula siku risienshi. Mana asi mndru arika dhwamana nde mwala twa ripva riziki tena ngurako jawo. Kamona mbane, wanyu mtsamuridhulumu, au mtsamurangamidze kamshindri. Kamshindri. Na tsena siku mlisho ujinga, wa mwapviza Azali. Na umro kwa Azali haunayi. Na umlidza Azali ule mwanadamu nde wasi. Kamshilidza Mwezi Mungu. Ule Mwezi Mungu wapvela na maana. Paka sibadili zilo maongozo watru. Welo, arifika ma Uislamu unafikira teze dunia, dunia shertu. Ha? Uislamu ulo Komori ndo viwo. Ha? Karisa livo Uislamu, karisa livo ukafiri. Wasira tu latsiha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wamtru kama tazina, ziniparo pvahanu. Wami bangule mwana Faruku na wanyitsini. Aiwania, hakwelu, mumreke na mnafiki. Ha? Na Aliswalihi na wao mbore kama wanafiki. Hale wo kotikaza kuru kwa wanafiki wade havi. Ntsi yade havi. Yade havi. Mkomori kaji. Mkomori kasoma. Na wantru wao. Katsu unafiki. Weka zula aenshi mpaka mbe unafiki. Weka zula aenshi mpaka kile mnyo fitina. Weka zula aenshi mpaka dhulumu mnyawe. Yende maesha makomori wa entsi wayo. Na wawavira. Na wawakavelo kutsa wanile ntsini. Waliko barondo wapeu. Basi na mudjilindiliye. Nisima bese mudjilindiliye. Mana udziro toja. Na kula sima toto dua tafe. Kasi toto dua tafe. Mana Mwezi Mungu, wetsi bebe. Aranyisa zindja za uvira. Wasi tali cha urinakira tena mtarumba. Basi mta sifa wayi. Basi mkashindurua. Wamta ura trongo mkashindurua. Wamwele mta ndege dhwamana. Pia yatru wele mta ndege dhwamana. Wende litajiri wasi mafukara. Ilo kwa tali mwe Qur'an. Welo, wende litajiri wasi mafukara. Na wende ruzukuwo. O, tota pile uke mtru. Naka Mwezi Mungu kahangishia waka mtru, kutojo waka mtru. Wa moja moja, wa mbili mbili, wa ntraru ntraru. Waika wa moja, watsodhulumu wenye uto ufumregeya. Welo, basi mlishe stobeza peu ivo, sikesi mwe ilidze dini yatru, na ulidze ntsi yatru. Welo, wasi uvendze ntsi ini, na wasi otwa kwelo ntsi ini. Welo, wasi otwa kwelo, mana mtatso ma unatsomwambia. Na vula vula ime unatsomwambia direct, ma mna baho mtamenya deni. Wa mna baho mtamenya de deni. De bangu, au de baho, damenya. Ha, acha nishemesha peu, halini leo tsiani harakesi halini. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.